Learning Dutch. Lesson topic, kitchen storage. De voedselcontainer. A food storage container. De lunchbox. A lunchbox. De voedselzak. A food storage bag. De diepvrieszak. A freezer bag. De plastic folie. Plastic wrap. De aluminiumfolie. Aluminum foil. De voorraadkast. A pantry. Het keukenkastje. A kitchen cabinet. De keukenlade. A kitchen drawer. De keukenplank. A kitchen shelf. Het kruidenrek. A spice rack. De zakklip. A bag clip. Het afwasmiddel. Dish soap. Het vaatwasmiddel. Dishwasher detergent. De vaatwasser. A dishwasher. De afwasspons. A dish sponge. De afwasborstel. A dish brush. De schrobborstel. A scrub brush. Het schuursponsje. A scouring pad. Het afdruiprek. A dish rack. De gootsteen. A kitchen sink. Het gootsteenzeefje. A sink strainer. De keukenrol. A paper towel. De schoonmaakdoek. A cleaning cloth. De schoonmaakdoekjes. Cleaning wipes. De schoonmaakspray. Cleaning spray. De spuitfles. A spray bottle. De rubberen handschoenen. Rubber gloves. De vuilnisbak. A trash can. De vuilniszak. A trash bag. De recyclebak. A recycling bin. De compostbak. A compost bin. De bezem.
A broom. Het stofferblik. A dustpan. De dweil. A floor cloth. Het kruidenrek. De spuitfles. Het keukenkastje. Want to remember these words forever? Go to flashcardsluna.com and practice this and thousands of other decks for free. Link in the description.